Takutan. Nggak apa-apa, ada omnya deh ya. Ini nggak. Kasih om. Dora, ini kok mau megang nak? Ha? Boleh? Jangan aja. Pegang nak. Pelan-pelan lah megangnya, nanti dia marah. Pegang. Bandel. Bandel nggak kamu? Bandel nggak? Ih, seremnya mukanya, ampun. Dideliin. Ih, cantik kali tupainya, Dora. Merambat nih. Gigit-gigitnya. Tuh, Jora mau tupai. Bobo. Lucu banget. Lucu kan?